Ephata, les psaumes millionnaires qui vont faire exploser les portes de la prospérité. Un véritable tsunami d'argent va déferler cette nuit sacrée, submergeant nos existences d'une abondance venue tout droit du ciel. Bien-aimés frères et sœurs en Christ, que la paix profonde et surnaturelle du Seigneur vous enveloppe en cette nuit de grâce. Ouvrez grand vos cœurs, car nous allons entreprendre un périple spirituel révolutionnaire, une route illuminée par la puissance irrésistible des psaumes millionnaires. Ephata, que les vannes célestes s'arrachent cette nuit sainte sous l'autorité inégalée des psaumes millionnaires. Ô Dieu Tout-Puissant, fais tonner ta voix jusqu'au plus profond de notre être, libérant des flots torrentiels d'abondance que tu as stockés pour nous depuis la création du monde. Comme il est écrit dans Deutéronome 28, 12, « L'Éternel ouvrira pour toi les cieux, le trésor de sa bonté, pour envoyer la pluie à ta terre en son temps. » Chers frères, avant de poursuivre cette prière explosive de bénédiction, je vous invite instamment à cliquer sur le bouton « J'aime » tout de suite. C'est votre Amen numérique, une preuve éclatante de votre foi et de votre reconnaissance. Et si vous ne faites pas encore partie de cette famille hautement bénie, abonnez-vous immédiatement à la chaîne prophétisant Message de Dieu. Ainsi, vous ne raterez aucune déclaration de prospérité que le Seigneur destine à votre vie. Marchons ensemble sur cette voie royale de l'abondance, en nous fortifiant mutuellement dans la foi. Prions avec une puissance incendiaire. Portés par une foi capable de déplacer des montagnes et une espérance qui embrase nos sentiers, nous réclamons à grands cris les richesses promises dans ta parole éternelle. Comme il est écrit dans Philippiens 4h19, « Et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire, en Jésus-Christ. » Que des fleuves impétueux de prospérité jaillissent avec violence dans nos vies, déversant non seulement une richesse financière jamais vue, mais aussi une santé rayonnante d'énergie vitale et une joie explosive qui illumine chaque seconde de notre quotidien. Chaque psaume que nous allons proclamer cette nuit bénie, chaque parole ointe qui sortira de nos bouches, agira comme une clé en or pur, étincelante de gloire divine, ouvrant grand les coffres-forts célestes et révélant les trésors infinis que Dieu a préparés pour nous. Seigneur, enseigne-nous l'art sacré de gérer ces richesses avec sagesse et droiture. Fais de nous des administrateurs fidèles de tes biens, des canaux de générosité et d'amour partout où nous passons, tels des sources vives qui transforment un désert aride en jardin luxuriant d'espérance et de vie. Que notre reconnaissance explose dans chaque geste, dans chaque acte, reflétant ton infinie bonté et ta miséricorde sans limite. Car il est écrit dans le psaume 103, 2-5, « Mon âme, bénis l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes fautes, qui guérit toutes tes maladies, qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion, qui comble de bien tes vieux jours, si bien que ta jeunesse se renouvelle comme celle de l'aigle. » Ephata. Que cette prière de feu déclenche les mécanismes célestes de multiplication. Que toute porte d'opportunité, jusqu'ici verrouillée, s'ouvre violemment devant nous. Que tout obstacle au succès et à la réussite fonde comme brume au soleil sous le souffle brûlant de ta grâce infinie. Ô Dieu Tout-Puissant, avec un cœur débordant de gratitude, nous reconnaissons que tu entends notre cri en cette nuit sacrée. Nous plaçons en toi une confiance absolue et attendons ta réponse fulgurante. Le cœur en feu de joie et l'âme blindée d'une foi inébranlable, nous nous tenons prêts à accueillir les déluges de richesse qui tombent déjà sur nous comme une pluie d'or céleste. Alléluia! Gloire au Seigneur! Contemplez la puissance transformatrice du psaume 112. Heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui trouve un grand plaisir à ses commandements. Sa postérité sera puissante sur la terre, la génération des hommes droits sera bénie. Abondance et richesse seront dans sa maison, et sa justice subsiste à toujours. Louez l'Éternel. Heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui met toute sa joie dans ses commandements. Sa descendance sera forte sur la terre, la lignée des justes sera bénie. Opulence et richesse rempliront sa maison, et sa justice demeure éternellement. Une lumière se lève dans les ténèbres pour l'homme droit. Il est compatissant, miséricordieux et juste. Heureux celui qui exerce la compassion et qui prête. Il conduit ses affaires avec équité. Jamais il ne sera ébranlé, le juste laissera un souvenir éternel. Il ne redoute pas les mauvaises nouvelles, son cœur est ferme, confiant en l'Éternel. Son cœur est affermi, il n'a point de crainte, jusqu'à ce qu'il voie réaliser ses désirs sur ses adversaires. Il distribue largement, il donne aux pauvres, sa justice demeure à toujours, sa puissance s'élève avec gloire. Le méchant le voit et s'irrite, il grince des dents et se consume, le désir des méchants périra. Psaume 112. Que ce psaume vibre dans nos cœurs, ravivant notre foi et notre assurance en Dieu, et que ces paroles restent gravées comme un rappel incessant des promesses divines de prospérité et de justice pour tous ceux qui l'aiment et lui obéissent.
Frères et sœurs, laissez ces paroles saintes pénétrer jusqu'au plus profond de votre être, illuminant chaque recoin de votre âme. Souvenez-vous, la crainte de l'Éternel est le principe de la sagesse, et ceux qui marchent dans ses voies recevront une abondance et une richesse éternelle qui dépassent le simple matériel. Vos familles prospéreront comme des arbres plantés au bord des eaux vives, et votre héritage de justice brillera comme un phare pour les générations à venir. La lumière se lève dans les ténèbres pour les hommes droits. Il est compatissant, miséricordieux et juste. Heureux celui qui prête avec générosité et conduit ses affaires avec droiture. Quelle promesse extraordinaire! Même dans les heures les plus noires, la lumière divine resplendira pour les cœurs droits, éclairant le chemin et restaurant l'espérance là où régnait le désespoir. Maintenant, frères, proclamez avec moi en écrivant dans les commentaires, « Mon cœur est ferme, confiant en l'Éternel mon Dieu. Je ne crains aucune mauvaise nouvelle, car je sais que le Seigneur marche avec moi. » Comme il est écrit dans le psaume 112, 7-8, il ne craint point les mauvaises nouvelles, son cœur est ferme, confiant en l'Éternel. Son cœur est affermi, il n'a point de crainte. Frères, soyez généreux envers ceux qui manquent, car la parole déclare dans le psaume 112, 9, il distribue, il donne aux pauvres, sa justice subsiste à toujours, sa puissance s'élèvera avec gloire. Souvenez-vous, la vraie richesse ne se mesure pas seulement à ce que nous gardons, mais surtout à ce que nous donnons avec amour. La générosité est la clé maîtresse qui ouvre grand les écluses du ciel et libère le flot des bénédictions divines. Maintenant, élevons nos voix en adoration avec le psaume 144. Ce psaume est un cri puissant rappelant que Dieu est notre refuge imprenable et notre forteresse, toujours présent dans l'épreuve. Que ces paroles vous galvanisent et vous poussent à faire totalement confiance au Seigneur en toutes circonstances, car il est fidèle à toutes ses promesses. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui forme mes mains au combat et mes doigts à la guerre. Ma bonté, ma forteresse, ma haute retraite, mon libérateur, mon bouclier et celui en qui je me confie, celui qui soumet mon peuple sous moi. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses? Le Fils de l'homme pour que tu tiennes compte de lui? L'homme est semblable à un souffle, ses jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends. Touche les montagnes, et qu'elles fument. Fais briller tes éclairs et disperse-les. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends ta main d'en haut, arrache-moi et délivre-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger dont la bouche profère le mensonge et dont la droite est une droite trompeuse. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, je te louerai sur le luth à 10 cordes. C'est toi qui donnes la victoire au roi, qui sauve David, ton serviteur, de l'épée meurtrière. Délivre-moi et arrache-moi de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère le mensonge et dont la droite est une droite trompeuse. Alors nos fils seront comme des plantes vigoureuses dans leur jeunesse, nos filles comme des colonnes sculptées pour orner un palais. Nos greniers seront remplis, débordant de toutes sortes de provisions. Nos brebis se multiplieront par milliers, par dizaines de milliers dans nos champs. Nos bœufs seront chargés, sans brèche ni sortie, sans plainte dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat et mes doigts à la bataille. Chaque difficulté financière, chaque obstacle est une occasion divine de grandir en foi et en compétence. C'est le Seigneur qui nous entraîne, nous équipe et nous rend victorieux dans chaque affrontement. Il est ma bonté, ma forteresse, ma haute tour et mon libérateur, mon bouclier et mon refuge. Quel réconfort absolu de savoir que le Créateur de l'univers est notre rempart et notre force. Il est notre bouclier contre toute attaque, notre abri sûr au cœur des tempêtes. Crions ensemble, Éternel, penche tes cieux et descends. Touche les montagnes, qu'elles s'embrasent. Demandons-lui d'intervenir avec puissance, de balayer les obstacles et d'ouvrir des routes royales de prospérité. Que sa présence transformatrice envahisse chaque secteur de notre vie. Déclarons avec force, ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, sur la harpe à 10 cordes je te louerai. Que notre reconnaissance anticipée monte comme un parfum exquis jusqu'à son trône, attirant des déluges de bénédictions. Frères, visualisez et proclamez, que nos fils soient comme des plantes pleines de sève dans leur jeunesse, et nos filles comme des colonnes élégantes d'un palais. La prospérité que nous réclamons n'est pas égoïste, elle est pour bénir nos enfants et les générations futures, les voyant grandir forts, beaux et comblés par la grâce divine. Que nos greniers débordent de provisions, que nos troupeaux se multiplient par dizaines de milliers. Quelle vision glorieuse d'abondance totale! Saisissez-la par la foi. Que vos réserves explosent et que vos biens se multiplient sous la main généreuse du Seigneur.
Proclamez dans les commentaires, « Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu ». Oui, nous sommes ce peuple béni, car le Tout-Puissant règne sur nous. Il est la source de toute bénédiction, de toute joie, de toute paix. Et maintenant, élevons nos voix avec le psaume 92. Ce chant est une explosion de reconnaissance pour les œuvres magnifiques du Seigneur. Que ces paroles embrasent notre cœur de louange et de joie, célébrant sa bonté et sa fidélité éternelle. Il est bon de louer l'Éternel et de chanter ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et chaque nuit ta fidélité, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth, au son méditatif de la harpe. Car tu m'as réjoui, Éternel, par ton action. Je jubile à cause des œuvres de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, Éternel. Que tes pensées sont profondes. L'homme stupide ne le sait pas, l'insensé ne comprend pas cela. Si les méchants croissent comme l'herbe et que tous les malfaisants fleurissent, c'est pour être détruits à jamais. Mais toi, Éternel, tu es élevé éternellement. Car voici tes ennemis, Éternel, voici tes ennemis périront, tous les malfaisants seront dispersés. Tu élèveras ma force comme celle du buffle, je serai oint d'une huile fraîche. Mon œil verra mon désir sur mes ennemis, mes oreilles entendront mon désir sur les méchants qui s'élèvent contre moi. Le juste fleurira comme le palmier, il grandira comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils fleuriront dans les parvis de notre Dieu. Ils porteront encore du fruit dans la vieillesse, ils seront pleins de sève et verdoyants, pour proclamer que l'Éternel est droit. Il est mon rocher, et il n'y a point d'injustice en lui. Bien-aimés, avec des cœurs brûlants d'espérance, crions ensemble, Ephata. Ouvre en grand les portes de la prospérité divine. Les psaumes millionnaires tracent devant nous des routes dorées de richesses préparées par Dieu lui-même. Voyez par la foi les battants de l'abondance s'ouvrir à la volée, des fleuves de provisions se déversant à flots dans vos vies dès cette nuit. Dieu est notre rempart inexpugnable et notre source intarissable de trésors. Les psaumes sont notre carte au trésor céleste menant à des fortunes inimaginables. Déclarez à pleine voix. Les bénédictions financières sont irrésistiblement attirées vers moi par la puissance surnaturelle des psaumes de prospérité. Par ces paroles saintes, nous saisissons les clés qui déclenchent des cascades d'opulence. Comme il est écrit dans Deutéronome 28, 2, « Toutes ces bénédictions viendront sur toi et t'atteindront, si tu obéis à la voix de l'Éternel, ton Dieu. » Et maintenant, le cœur gonflé de foi, chantons le psaume 67. Ce chant est une explosion de louanges pour les merveilles du Seigneur. Que ces paroles embrasent nos âmes de reconnaissance joyeuse. Que Dieu nous fasse grâce et nous bénisse, qu'il fasse luire sa face sur nous. Sélah. Afin que l'on connaisse sur la terre ta voix, et parmi toutes les nations ton salut. Que les peuples te louent, ô Dieu, que tous les peuples te louent. Que les nations se réjouissent et soient dans l'allégresse, car tu jugeras les peuples avec équité et tu conduiras les nations sur la terre. Sélah. Que les peuples te louent, ô Dieu, que tous les peuples te louent. La terre donnera son fruit, Dieu, notre Dieu, nous bénira. Dieu nous bénira, et toutes les extrémités de la terre le craindront. Croyez-le de tout votre être, les promesses de Dieu se réalisent sous vos yeux, inondant vos maisons de richesse et de joie indescriptibles. Que les anges de la prospérité visitent chaque foyer représenté ici, déversant des torrents de provisions exactement comme les psaumes nous le garantissent aujourd'hui. Chaque psaume proclamé est une semence divine d'abondance plantée pour exploser en récolte colossale. La parole de Dieu est vivante, tranchante et créatrice. Elle ouvre toutes grandes les portes de l'opulence. Ces psaumes sont notre boussole céleste. Chaque verset nous rapproche de la fortune éternelle qui nous attend. Cette nuit sacrée, les psaumes millionnaires nous propulsent vers des sommets jamais atteints de richesse et d'accomplissement. Dans une foi inébranlable, tendez les mains pour saisir les clés des trésors célestes et la promesse d'une opulence éternelle. Dieu entend nos cris. En cet instant même, les psaumes millionnaires restructurent totalement notre réalité financière. À chaque parole sacrée, de nouveaux portails d'opportunités s'ouvrent en grand. Les richesses du ciel se déversent librement, propulsées par l'autorité souveraine des psaumes saints. Cette nuit glorieuse, les psaumes brillent comme des phares divins, illuminant notre route vers une prospérité sans frontières. La parole est à la fois notre bouclier et notre héritage d'abondance. Sous sa conduite, des fleuves de provisions affluent de partout. Proclamons avec autorité, par la puissance des psaumes, je déclare que rien ni personne ne peut bloquer ma bénédiction financière ce soir. Chaque psaume que nous chantons sème des graines de prospérité prêtes à exploser dans chaque domaine de notre vie. Comme il est écrit dans Proverbe 10h22, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit,
et il n'y ajoute aucune douleur. Bien-aimés, par la force transformatrice des psaumes, chaque pas nous rapproche de la richesse divine réservée pour nous depuis l'origine. Recevez par la foi la manifestation concrète de ces bénédictions dans votre vie. Ephata. Que les systèmes célestes de multiplication s'activent immédiatement. Que tout blocage au succès fonde instantanément sous le souffle irrésistible de la grâce divine. Gloire au Seigneur Tout-Puissant qui exauce les cris de ses enfants. Et maintenant, avec des cœurs en feu, proclamons le psaume 23. Ce chant est une déclaration totale de confiance en la bonté et la protection divine. Que ces paroles ancrent nos âmes dans une confiance absolue. L'Éternel est mon berger, je ne manque de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me mène près des eaux tranquilles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel pour toujours. Mes très chers frères et sœurs, nous touchons à la fin de cette prière de feu, mais l'avalanche de bénédictions ne fait que commencer. Si votre cœur a été bouleversé, manifestez votre foi tout de suite. Activez la cloche pour recevoir les alertes divines, offrez votre « j'aime » comme un « Alléluia » numérique, et partagez massivement cette vidéo dans vos groupes Facebook et WhatsApp. Devenez les canaux par lesquels Dieu bénit des milliers de vies. Et pour ceux qui veulent plonger plus profond dans cette voie royale de prospérité, devenez membre VIP de la chaîne. Vous recevrez des révélations exclusives, des prières personnalisées et participerez à propager encore plus loin ce message d'abondance. Enfin, si le Saint-Esprit vous touche réellement, semez une offrande d'amour via le bouton « Merci ». Souvenez-vous, Dieu aime celui qui donne avec joie. 2 Corinthiens 9:7. Votre don nous permettra de toucher encore plus d'âmes avec cet évangile de prospérité. Que l'Éternel multiplie au centuple chaque euro semé dans la foi. Dans une reconnaissance explosive et une foi blindée, ouvrons grand nos cœurs pour accueillir l'océan de prospérité que les psaumes millionnaires déversent sur nous en cet instant précis. Amen et Amen. Que la paix et la grâce du Seigneur reposent sur vous tous.